Honó kessú nizor bái bondhulla, nizor baf malla, nizor dada dadilla, nizor nana nanilla. Nozir Ahmodor beta, Monir Ahmod bái ókkol, Haji Monir Ahmod bái ókkol zodi addu gorí hána gorí, sóuk gorí zodi hána zodi dito mone hoilé, endilla sák gorí dito mone hoilé, e nombor ibá loi kontak goillé, incállah onora hána endilla gorí hábai faribá, zaga ma foóñsai faribá. Añár nam óilde Moulana Rahim. Toi yar age ekkán hotá hoito mone hoódde bái, please onora só aijja ei cúndor ekkán message Insaniyot TV channel ottu aiyédde. Hétolla onora request gorídde, please Insaniyot TV channel uá subscribe diba, ar video gán like goríba, ar video gán zeto beci faro, eto beci beci gorí ene onora video gán share goríba, please. Tóile onora share zoriya uggwá gorib maincór zindigi, life bodoli fare. Hétolla hoóidde báiyain, please onora video gán zezonttu farontun share goríba buli añí acá ummid gorí. Ar kessú fóijjonto no faiyóre baki roi giyói kessú manúic. Ere to komse kom 150 foijjonto manúic ówa foitto, 150 to, korib korib 200 foijjonto mal ówa foitto. Abar ere 120 ówa, ere beci beci fuain ókkol, beci beci juwan bái ókkol, bura manúic ókkol no faiyóre roi giyói. Tahám añár limitor baáre giyói goi, keén goittám, añáttu corom lager. Tahám faiyé de yián ore añára beca beci cúkuriya gorí, murobbi ókkole, juwan báinde, gura gura hedda hánar fuainde, masum masum fuainde, beca beci cúkuriya gorer, bana faiyé de yián ore cúkuriya gorer. Yiánor zoriya one acá gorí ABTV gán, hás gorí de asé, añí Insaniyotor TV, ei TV channel mastor Nur Kamal sábore kúliyum, ar hás gorí hána faiyé ehón te hoiyé, Insaniyot TV channel mastor Nur Kamal sábore yar agottú ABTV kúlilam. Ibar hálot ókkol dekí, ibar boyan dekí, ham dekí de asé, ar de asé Monir Ahmod bái hána iba di diya. Aijja dibar ki Monir Ahmod bái hána di, hás gorí Monir Ahmod báiyor hána ibare Allah taala behód kobul gorí. Hás gorí bái, beci ekkán cúndor video loi añí onora muntu aiccí. Iftari hábar de ki cúndor gorí só, aijja ekzon duizon no, 1400 or uore maincóre iftari hábar de ibá óiye de, zibar nam Monir Ahmod Mondu Haindafara, Saudi Arob táke. Aijja bái íbaye só onora fisottún ar hoddúr manúic de asé iftari hár. Tóile báiyain, e Romzan macor modde, borkoitta macor modde, aijja e mozlum maa boinnore iftari háballá, iftari háballá hár kuwala dijje. Ze báiyor nam Monir Ahmod, Mondu Haindafara, Saudi Arobot táke de. Bái íbaye hodún maincóre só aijja iftari hábar. Tóile endilla gorí cúndor gorí iftari zodi hábaito mone hoódde tákile, onorá yó hába faribá. Só, ze moulovi sáb ye hábar, moulovi sábor kontak lombor añí di raikki, ei ibár mazé kontak gorí onorá 100, 200 no, 500 no, 1000 no, zodugún maincóre iftari hába farer, hédugún maincóre onorá iftari hába faribá. Kontak nombor diyum, kontak nombor gole kontak goríba, incállah onorár hána endilla sóiyi mota ói zaibó goi. Te kontak nombor óilde, añí ehón táki de Kutufalong Modusora Camp 5. Kutufalong Modusora Camp 5. Añár kontak nombor óilde 01872675039. 01872675039. Ze honó kessú nizor bái bondhulla, nizor baf malla, nizor dada dadilla, nizor nana nanilla, Nozir Ahmodor beta, Monir Ahmod bái ókkol, Haji Monir Ahmod bái ókkol zodi addu gorí hána gorí, sóuk gorí zodi hána zodi dito mone hoilé, endilla sák gorí dito mone hoilé, e nombor ibá loi kontak goillé, incállah onora hána endilla gorí hábai faribá. Tóile arekkán beci kúcir hóbor, Goribor channel, Insaniyot TV channel. Aijja one hái farer iftari, goribe hái no farer niki hái farer. Nur Kamale kucíc goijjé, doinna Allah, usila Nur Kamal, Nur Kamale kucíc goijjé, aijja só, hodún baf báiyain, hodún murubbi ókkole iftar hái ene, háni háni dua gorer, ruza kúli baade. Allaye e duain fúañti fúañti Allar dorbaror modde foóñsibo ki no foóñsibo, yián hoito mone hoódde. Tóile báiyain cúkuriya, hás gorí ó báibare cúkuriya gorír, ze báibar nam Monir Ahmod Mondu Haindafara Saudi Arobot zobinot táki ene, aijja de asé nizor maa bafor lai, nizor baf mar guná homibar lai, aijja de asé gorib gandara de asé iftari hábai de yiánolla buli onor beca beci cúkuriya. Hás gorí mor báiyain onoráre hoómodde, ziyán niki onorá yó sailé faribá, 150 zon manúic, 20 zon manúic iftari hábaitto mone hoódde tákile, zibá nombor, kontak nombor di, ibár modde onorá yó hábai faribá. Kontak nombor diyum, kontak nombor gole kontak goríba, incállah onorár hána endilla sóiyi mota ói zaibó goi. Te kontak nombor óilde, añí ehón táki de Kutufalong Modusora Camp 5. Kutufalong Modusora Camp 5. Añár kontak nombor óilde 2675039, 0187. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji bái, Monir Ahmod bái, baáre nuañçiyóre bútore foijjonto, moitor bútore foijjonto manúic ói giyé goi. Te añára to hono mikká kabar gorí no, ete Allah dile samane kabar óiye. Kintu manúic beggún jumla gorí dine hata háni mari diba. Ehón mosjidor bútore kintu só, onora, ehón añára baáre zaiyum bái, Monir Ahmod bái, ehón baáre só bái. Accá, dua gorí din. Dua gorí, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 25 tarík, 4 mac, 2021. Toi aijja asé Romzan macor mazé asé, añár uggwá fuañijja, zibá niki Mondur Haindafara Nozir Ahmodor beta, Háji Monir Ahmod bái ehón Mokka táke. Añár uggwá fuañijja eda asé, beca beci aljó goijjé, endilla ruzadar ókkolore ekka cúndor gorí eftarir tor uggwá pekejor hána háwaibolla beca beci aljó gorí óre. Añáre kol gorí óre de asé, 120 wá bátor pekej añáre diyé aijja. Te aijja añí onorare íbar formaic motafe añár rostán hóssa gorí óre, Monir Ahmod báiyor formaic añí kobul gorí óre fura goríbolla buli aijja aiccí. Aijja só Monir Ahmod bái eçé asé. Aijja baáre manúic ín nuañçiyóre mosjidor bútore foijjonto añí foila onorare deháiyi, mosjidor bútore foijjonto ói giyé goi. Ar kessú foijjonto no faiyóre baki roi giyé goi kessú manúic. Eçé asé komse kom 150 foijjonto manúic ówa foitto. 150, korib korib 200 foijjonto mal ówa foitto. Abar eçé 120 wá. Eçé beci beci fuain ókkol, beci beci juan bái ókkol, bura manúic ókkol no faiyóre ói giyé goi. Tahám añár limitor baáre giyé goi, keén goittám, añáttu corom lager. Tahám faiyé de yíanoré añára beca beci cúkuriya gorí, murobbi ókkole, juan bái ende, gura gura hedda hánar fuainde, masum masum fuainde, beca beci cúkuriya gorer, bana faiyé de yíanoré cúkuriya gorer. Yíanor zoriya añí acá gorí, ABTV gán, hás gorí de asé, añí Insaniyotor TV, ei TV channel Mastor Nur Kamal sábore kúliyum, ar hás gorí hána faiyé honte hoiyé, Insaniyot TV channel Mastor Nur Kamal sábore yar agottú ABTV tulilam. Íbar hálot ókkol dekí, íbar boyan dekí, ham dekí de asé, ar asé Monir Ahmod bái hána íba diyé diya. Aijja zibá niki Monir Ahmod bái hána diyé, hás gorí Monir Ahmod báiyor hána íbare Allah taala behód kobul gorí louk. Yá zendilla yé diyé, anda muúntu endilla dibálla buli toufik enayot gorouk. Íbar kamani ma borkot douk. Íbar háyat ma borkot douk. Íbar fuaindor háyatore lamba gorí douk. Íbar fuaindor elmo din barai kobul gorí louk. Íbar baf ma dini zonor ko andajja, baf ma dini zon bole duniyattu furai giyé goi, andajja koborore Hóda taala nur lói monuwar gorí douk. Íbar baf mar koborore, kobor ocántire cántire bodoli douk. Íbar baf mar kobor lói jonnot lói Allah taala en uggwá surak gorí douk. E surak baire jonnotor háwa ókkol, jonnotor kúcbu ókkol íbar baf mar kobor ma nosib gorí douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar uggwá dekó na bái, Naziya hána íba só. Ar uggwá asé bondú, zibá niki Nozir Ahmodor beta Hadiza asé, Monir Ahmod bái ehón Mokka táke, Mondur Haindafarar Bormat. Híba aijja edún maincóre aijja eftar goijjá. Ein baade edún, aró edún mosjidor bútore asé. Endilla hána zodi honikkottí dibálla endilla cóuk lagile, mori giyé de baf mar name, bái bondúr name, dada dadir name, nana nanir name, honikkottí zodi endilla hána dibálla cóuk lage de óile, añí uggwá onorare nombor diyum, kontak nombor diyum, kontak nombor gole kontak goriba, incállah onorar hána endilla sóiyi moto ói zaibo goi. Te kontak nombor óilde, añí ehón táki de Kutufalong Modusora Camp 5. Kutufalong Modusora Camp 5. Añár kontak nombor óilde 01872675039. 01872675039. Ze honó kiyótte nizor bái bondúlla, nizor baf malla, nizor dada dadilla, nizor nana nanilla, Nozir Ahmodor beta, Monir Ahmod bái ókkol, Háji Monir Ahmod bái ókkol zodi addu gorí hána gorí, sóuk gorí zodi hána zodi dito mone hoilé, endilla sák gorí dito mone hoilé, e nombor íba loi kontak goillé, incállah onora hána endilla gorí hábai fariba, zaga ma foóñsai fariba. Añár nam óilde Moulana, añár nam óilde, añí onorar bái Moulana Rahmatullah Arkani, ehón añár edres óilde Kutufalong Modusora Camp 5. Kontak nombor óilde 01872675039. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile arekkán beci kúcir hóbor, Gorifor channel, Insaniyot TV channel. Aijja One hái farer iftari, gorife hái no farer néki? Hái farer. Nur Kamale kucíc goijjé, doinna Allah, usila Nur Kamal, Nur Kamale kucíc goijjé, aijja só, hodún baf báiyain, hodún murubbi ókkole iftar háiyane, háni háni dua gorér ruza kúli baade. Allaye e duain fúañti fúañti Allar dorbaror modé foóñsibo ki no foóñsibo, yián hoito mone hoódde. Tóile báiyain cúkuriya, hás gorí ó báibaré cúkuriya gorír, ze báibar nam Monir Ahámmod Mondu Haindafara Saudi Arobot zobinot táikiyane, aijja de asé nizor maa bafor lai, nizor bammar guná homibar lai, aijja de asé gorib gandara de asé iftari hábai de yíanolla buli onor becá beci cúkuriya. Hás gorí mor báiyain onoráre hoómodde, ziyán néki onorá yó sailé faribá, 150 zon manúic, 20 zon manúic iftari hábattú mone hoódde dekíle, zibá nombor, kontak nombor diyé, ibár modé onorá yó hábai faribá.